Dyma Wynne Evans gyda Ymadrodd yr Wythnos. Yes. Beth yw idiom heddiw? Yr ymadrodd heddiw ydy chwerthin am ben rhywun, ia? Chwerthin am ei ben, am ei phen. Laughing on your head. Yeah, literally, yeah, but laughing at someone. Okay. Yeah, Okay, I laugh at Wynne all the time. Dyma Wynne Evans. Helo? Na, dim lot. Dwi just roedd y byd yn ei le. Yeah. O, Ymadrodd yr Wythnos, oce. Chwerthin am ei ben. Oce, diolch, Matt. Chwerthin am ei ben. To laugh at him. Oh, doniol fawr.